Jæja Óli, þetta var sterkur útisigur Já. hjá ykkur eftir að hafa kannski nökrað aðeins síðustu 2 leiki, einn í bikar og svo fyrsti tapleikur tímbil sem Stjörnunni síðast. Hvernig liðið er? Mér liði bara vel. Jú, rétt hjá þér að það var tap á móti Stjörnunni í síðasta leik en þar á undan voru ansi margir sigurleikir og það var gott að fá sigur. Mér fannst liðið sérstaklega í fyrri hálfleik vera mjög gott. Mikil ákveð og grimmt og svona við náðum upp í spili sem við viljum ná upp. Gott að fá 3. markið, svona, það setti smá ró í þetta. Framliðið er hættulegt, þær eru með sterkar leikmenn fram á við sem þurfa ekkert mikið pláss til að skora og svo fannst mér að keyra þetta ágætlega heim en framliðið svo sannarlega bæði hróskilið fyrir þennan leik og framistöðuna hingað til í sumar. Nú fannst mér vörnin þín vera með Muriel alveg í vasanum. Voruð þið með eitthvað svona sérstakt upplegg að stöðva hana? Nei, sjálfur sér ekki, bara að vera nálægt henni og kannski leyfa henni ekki að komast snúa og komast í þessi svæði utan á. Það spiluðu vel, fannst mér miðverðirnir og bakverðirnir bökkuðu það vel upp, þannig eins og segir að virkilega flottur leikur hjá öftustu 4 hvað var það að loka á mjög vel. Mér fannst það með Jelena alveg sérstaklega góð í þessum leik og hann alltaf skoraði hana mark sem gerist ekki hverjum degi. Tók líka eftir því hvað hann er róleg á boltan. Flott hún æsir sig aldrei, það er aldrei neitt að pressa á hana óþörfu. Hvernig fannst þér hún spila í dag? Það er bara mikið rós á þig fyrir að taka eftir henni því að Jelena er kannski þannig leikmaður að það fer ekkert mikið fyrir henni en varnarvinnan hennar er alveg rosalega góð. Hún er staðsett þessu vel, góð í návíum og búin að vera feikilega öflug. Hún er góð í að spila boltanum frá völlin líka og það er bara, ég var mjög ánægð með hana eins og allar hinnar en rós á þig fyrir að hafa tekið eftir henni því að hún er búin að eiga alveg virkilega gott sumar hingað til. Getum sagt þér það að bestu mörkin voru með hana í liði fyrri hluta tímabilsins. Kannski tókst eftir því, ég veit það ekki? Jú, mér var sagt að því og það er bara velgjart líka en hún sem sagt eins og ég segi, það fer ekki mikið fyrir henni en hún spilar varnarleikin feikilega vel og gerir það svona af elegans. Svo náttúrulega var hún Þórdís Elva, hún var hreinlega valinn besti leikmaður fyrri hluta umferðar. Náttúrulega tókst eftir því líka það ekki? Jú, hún liði búið að standa sig vel og leikmenn fá þessar einstaklingsviðurkenningar í gegnum framistöðu liðsins og eins og ég segi, við áttum ekki von á því að fara í gegnum mótið á þess að tapa leik, þannig að það að tapa einu leik síðustu helgi það er auðvitað súrt en það að reisa sig og vinna núna í dag var gott og ég er mjög sáttur við 25 stig í 10 leikjum og nú kemur smá pása og bæði þess að þú nefnir og allar hinnar þurfa aðeins að hvíla sig núna og svo byrja bara ballið aftur að æfa. Það er ekkert hægt að liggja á meldinni. Nú var þetta náttúrulega kveðjuleikurinn Caroline Murray. Hún er náttúrulega að fara til Bandaríkjanna að spila. Er ykkur nýjir leikmenn sem eru væntanlegir í hópinn? Já, við erum búin að fá Kælu Rollins sem verður lögleg þegar við byrjum aftur í júlí. Síðan annað er bara, við þurfum að skoða hópinn, við erum með nokkra stelpur í Káþótt í annar deildinni og efnilega stelpur og svo þurfum við bara að skoða hvort við þurfum að breyka hópinn en við vildum leyfa svona þessum leikinn núna að klárast og setja svo yfir þetta. Herru, bara glæsilegt til hamingju með sigurinn og takk hérlega fyrir viðtalið. Takk sömuleiðis.